Tulou, pea mālō e lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Ko tau motu ko e fakatapu kia ʻAtonai Sihova ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Fakatapu atu ki he kau faifekau ʻo e Siasi. Fakatapu atu ki he haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga, kae pehē ki he haʻa taki lotu kotoa pē. Fakatapu atu ki he Hau ʻo Tonga, Tupou Ono. Fakatapu atu ki he houʻeiki ʻo e fonua. Pea pehē ki he Fale Matāpule, pehē ki he haʻa tauhi fonua. Tapu foki ki he toketā, pea pehē ki he faʻē ko eni ko Pasitia, ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kotoa pē, ʻoku fakahoko atu mei he polokalama ako lēsoni ʻa e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻeleʻanga Ua Mai. Kimuʻa ke u fai ʻa e fakafetuʻutaki ʻi he houa ko eni, ʻoku ou tuʻu muʻa ʻo kole ke fakaʻatā ange pē muʻa kimautolu ke mau ngāueʻaki pē ha ngaahi lea ʻoku mahinohino ngofua ke fakakakato ʻaki homau fatongia kuo fakakoloa kimautolu. ʻOku ou maʻu ʻa e loto fiefia moʻoni ke u fakafofongaʻi ʻa e toketā Peni Fukofuka, pea pehē ki he faʻē ko eni ko Pasitia Afu, ʻa e talitali lelei ki he fāmili ʻo e Siasi, pea pehē ki he Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he polokalama ni. Fē pē feituʻu ke meʻa mai mei ai, fakaʻamu pē kuo aʻu atu ʻa e talitali lelei kiate koe. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu, pea mo ʻene folofola te tau fanongoʻia ʻi he uike ko eni. ʻIkai ke u tuku ange e faingamālie ke ʻalu, ʻoku ou loto ke u talitali lelei ʻa e toketā Peni Fukofuka. Mālō. E faʻē ko eni ko Pasitia Afu. Fakatauange pē ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē. Pea fakatauange ki he ʻEiki ke hanga ʻo fai tāpuekina kimoua, mo e ʻamanaki ke mou hanga ʻo vahevahe mai ʻa e folofola kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Ka kimuʻa pē muʻa ke tau kamata, ʻoku ou kole pē muʻa ke fakaafeʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki ʻa kitautolu. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou kole pē muʻa kia Pasitia, fakamolemole, ka ke hanga ʻo tataki ʻa kitautolu kimuʻa ha lotu. Mālō. Tau lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Tāpuhā ho huafa, maʻa mo māʻoniʻoni. ʻE tuku muʻa ke mau fakatau folofola atu ʻi he efiafi ni ki he ʻAfiona. Fakafou atu ʻi ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne fai ʻa e feilaulau, koeʻuhi ko kimautolu. ʻAmanaki eni ke fakahoko ʻa e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Kae ʻikai ke mau kamata, ka te mau kole ki ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke hifo mai pea ke hanga ʻo fakamaama ʻa e ngaahi fepōtalanoaʻaki mo e ngaahi feakoʻaki, ngaahi vahevahe te mau fai mei he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻilo fakapapau kapau he ʻikai te ke kau mai Laumālie, pea ko e koto kulanoa, ko e poto ʻo e tangata, ko e vale ia ki he ʻAfiona. ʻEiki fakamolemole ka ke kau ia ʻAlipate, pehē foki kia Peni, kae ʻumaʻā foki au. Hā e ngaahi fakakaukau, teuteu kuo mau fakahoko, ʻofa ke hoko ia Tamai ko e tāpuaki kiate kinautolu kotoa pē te nau fanongo mai ki ai he pō ko eni. Pea ke fakalāngilangiʻi ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau ngaahi ngāue kotoa pē te mau fai. Siʻomau ngaahi kāinga kotoa pē Tamai, te mau kaungā kau fakataha ʻi he fanongo ki ho folofola mo e vahevahe te mau fai mei he ope. Fakamolemole kae tuku ho Laumālie ke aʻu atu kiate kinautolu. Tuku ho Laumālie ke lea kiate kinautolu, naʻa ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻe ʻaonga, naʻa ʻi ai ha ngaahi folofola ʻa e ʻAfiona te ne tongia homau ngaahi loto, ke lava ke liliu ai ʻemau moʻui, pea fakafoʻou ai ʻemau moʻui, ke fakahōifua ʻemau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Tali mai ʻEiki e lotu mo e kole ʻoku mau fai atu he houa ko eni, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻOku ou fakamālō foki kia Pasitia koeʻuhi ko e Thank you, Pasitia. kamata ki he polokalama ko eni. Pea kimuʻa pē ke tau hoko atu ki he lēsoni, ʻoku ou kole pē muʻa kia Pasitia pea pehē kia Peni, ke mou ʻi ai nai ha fakakaukau ʻa e lēsoni kuo tau sētuʻa pea mei ai ha lēsoni, pe ko ha konga ʻa e lēsoni ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa e moʻui naʻa tau lele mai. Ke mou taki miniti ʻe ua mai pē, pea tau toki hoko atu ki he lēsoni. Mālō, kamata mei Pasitia pea ke pasi mai ʻa Peni. Mālō. Sai, ko kimuʻa ke u fai atu ha kiʻi vahevahe, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni, fakamālō lahi atu ki he ʻEletā, ki he talitali lelei kuo fai mo kitautolu he efiafi ni. Pea koeʻuhi foki ko e toki tau feʻiloaki eni he kamataʻanga e taʻu ko eni, ʻoku ou fie say Happy New Year ki he tokotaha kotoa pē meʻa mai mei he ope, kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu kotoa pē te mou fanongo mai ki he kiʻi polokalama ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō ʻetau toe lava mai ki he fuʻu taʻu foʻou ko eni, fonongaʻanga faingataʻa. Tautautefito ki he mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻuʻufi e funga fonua. Ka neongo ia, kuo tau hao moʻui mai pea tau fakamālō lahi ki he ʻOtua. Fakamālō ki heʻene kei fie meʻangāueʻaki kitautolu. Neongo ʻikai ke hoa mo tau ʻetau moʻui, ka ʻoku ne kei fie meʻangāue pē, meʻangāueʻaki kitautolu pea tau fakamālō lahi ai ki he ʻOtua. Sai, ko e kiʻi vahevahe te u hanga fai ki he meʻa hangē ko e fehuʻi naʻe fai ʻe ʻAlipate, ha meʻa ʻoku māfana ai e moʻui pe ko ha meʻa naʻe mahuʻinga he ngaahi lēsoni ko eni kuo tau situʻa ko ē mei ai. ʻOku ou fie fakatalanoa atu ki he faʻahinga māfana naʻa ku maʻu he hū mai ko eni ʻa e tohi ʻa Hepelū ʻi he ʻosi ange pē ko ē ʻa Teutalōnome. He koeʻuhi ʻoku hangē kiate au ʻoku hoko lelei mai pē ʻe Hepelū ia ʻo e fakakaukau ko ē ʻa Teutalōnome ki he kuonga, ʻa ia ko e kuonga fakaʻosi eni ʻoku tau moʻui ai, kuo tau ʻi he matāfonua ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko e foʻi fakakaukau tatau pē ia, fakalaumālie, naʻe ʻomai ko ē he tohi ʻa Teutalōnome, pea toe hū mai pē ʻa Hepelū, pea ko ʻene hū mai pē ʻa Hepelū, right from the very beginning, hanga leva ʻe Hepelū ia ʻo fakaʻaliʻali mai kiate kitautolu ʻa Sīsū. There's no one else he tohi ʻa Hepelū. Hiki ʻe Hepelū ia ʻa Sīsū ʻo ne fakaʻaliʻali mai, tala mai, kapau ʻoku mou fie hū ki he kolo, focus on Jesus. There's no one else te ne ʻave moutolu ki he kolo. Ko Sīsū Kalaisi pē te ne lava ʻe hono taʻataʻa ke ne hanga fakaaʻu hoʻomou fononga ki he fonua ʻo e mālōlōʻanga. Pea ʻoku ou mālieʻia ko ē he hū mai ʻa Hepelū, he ʻoku hangē kiate au, ko e kau ʻipiseli, he fā ʻi kosipeli, Mātiu, Maʻake, Luke, Sione, naʻa nau talanoa pē nautolu ia kia Sīsū, pea nau tohi e talanoa ko Sīsū, pea hangē kiate au naʻe hanga leva ʻe Sione ʻo fakatutuku ʻaki kitautolu e foʻi fakakaukau ko eni he taimi ko ē naʻe teu ai ko ē ke nau māvae ko ē mo ʻenau kau ākonga. Naʻe tala mai ʻe Sione naʻe tuʻu leva, naʻe lea māvae ʻa Sīsū kia nautolu ke fakafiemālie kia nautolu, pea ne talaange, ʻoua te mou mamahi, he koeʻuhi te u ʻalu ʻo teuteu ha potu maʻamoutolu. Pea te u toe foki mai. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku mālieʻia ai he foʻi konga ko eni, he naʻe ʻosi hanga pē ʻe Sione ia ʻo hint mai kia tautolu ʻa e ngāue ko ē ʻa Sīsū ʻoku hoko atu. He naʻe hoko atu ko ē fakatalanoa kia Sīsū, pea talaange leva ʻe Sīsū kia nautolu, ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi pē moutolu ia ʻa e feituʻu ko ē te u ʻalu ki ai. Pea ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi pē ʻe moutolu ia ʻa e hala. Talaange ʻe Tōmasi, ka ʻe ʻEiki, ʻikai ke mau ʻilo mautolu ia ko e ʻalu ki fē pea ʻikai ke mau ʻilo mautolu e hala. Tō leva ʻa e lea ko ena ʻa Sīsū he veesi 6. Ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, kae ʻiate au. ʻA ia ʻoku mahino leva, ʻe ʻalu, ʻe foki ko ena ʻa Sīsū ko ē ki hēvani, te tau, one day, we are coming through ki hēvani, ki he ʻOtua. Pea ko e ʻalu ko ē ʻa Sīsū, tala mai leva ʻe Sīsū, te u ʻalu ke u talitali mai kimoutolu. Hū mai leva Hepelū ia, pea ne hanga ia take us to another higher level of understanding. Tala mai leva ʻe Hepelū ia, ko e ngāue ko ē ʻa Sīsū naʻe fai, ʻoku ʻikai ko e ngata pē heʻene ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi ko ē mo tautolu, ke ne toe foki mai ʻo ʻave kia tautolu, ka ʻoku ngāue ia ʻi he fale fehikitaki. Hangē tofu pē ko e fale fehikitaki ko ē naʻe tuʻu ʻi māmani. ʻOku ngāue ia ke ne hoko ko e taulaʻeiki lahi. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e taulaʻeiki, to save his people. Pea ko e meʻa, pea ko e ngāue ko ē, ʻoku hanga ko ē ʻe Hepelū ko ē ʻo hokoʻi atu ko ē ʻetau foʻi fakakaukau, ke tau toe mafao atu mei he kolosi, mafao atu mei heʻene hāʻele ko ē ʻo teuteu ha potu mo tautolu, ke toe mahino ange kia tautolu, he is doing another job. ʻOku ne ngāue ko ē ʻoku fai, ʻoku ngāue fakataulaʻeiki. Pea ko Hepelū, talu ʻetau kamata mei he lēsoni ʻuluaki, mo e hanga leva ʻe Hepelū ʻo tatala, mo ne hanga folahi mai kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa Sīsū, and no one else in his book ʻoku ne toe hanga fokotuʻu mai, ʻoku ne fokotuʻu mai pē ʻa Sīsū ʻo tala mai, he is the one. Ko e tokotaha eni. Pea neongo naʻa tau miss out ʻa e hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū ʻuluaki, ʻene haʻu ko ē ke ne hoko ko e Lami, we miss out. Tau toki fanongo talanoa pē. But we are not going to miss out his coming back again. Pea ko ʻene haʻu ko ia, ko ʻene haʻu ko ia, ko ʻene haʻu leva ia ke hā, ke fakakakato ʻa e palani hotau fakamoʻui. Ke ʻave kitautolu ki he kolo ko ē ʻoku tau faifeinga ki ai. Ko e taulaʻeiki ʻoku talanoa ki ai ʻetau lēsoni, ko e he's a high priest forever. ʻIkai ke toe mate ia. ʻO hangē ko e kau taulaʻeiki ko ē ʻi māmani, mate atu ē, hoko mai ē, mate atu ē, hoko mai ē. Pea koeʻuhi ko ʻene hoko ko ē ko e taulaʻeiki ʻo e moʻui taʻengata, ʻoku ne hanga leva ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu, ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau, we are feeling secure. There will be one day he's coming back. Ke ʻave kitautolu ki he ʻapi ko ē ʻoku tau nofo ai. ʻA e ʻapi ko eni, ʻa e tangata ko eni ʻoku tuʻuaki mai ʻe Hepelū, ka te tau toki hanga fofola, ka te tau toki hanga tatala, ʻamui ange heʻetau lēsoni, ka ko e meʻa ia naʻe māfana, mavahe hoku loto, māfana hoku loto he hū mai ko ē ʻa Hepelū, on top of the book of Deuteronomy. ʻA e fakamatala ko eni heʻetau ʻi he kauʻāfonua ʻo e fonuaʻanga mālōlō ʻoku fai ki ai ʻetau fononga. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito Pasitia e ʻomi e fakakaukau mahuʻinga ko ia ke tau tokanga ki ai pea tau hanga mahuʻingaʻia ai, ʻo ko ia ʻa e toe mahuʻinga ange ʻa Hepelū ʻo fakamahuʻingaʻi mai kiate kitautolu ʻa e fatongia ʻoku fai ʻe Sīsū. Peni, ʻoatu faingamālie kia koe, mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā Taki, pea kole pē ke u fakamalumalu pē ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono fakahoko ʻe koe. ʻO fakamālō foki kiate koe faʻē, Pasitia, ʻi hono ʻomai ʻa e, ko hono moʻoni ʻEletā, ko e meʻa ko ē naʻa ku fakakaukau ko ē ke u fakamatala, ko eni ʻoku fakamatala ʻe Pasitia. ʻA e hokohoko lelei mai pē ʻa e lēsoni, ʻo haʻu ai pē, pea ʻoku tau tuʻu teuteu atu ki he ʻapi ko ia. ʻOku toe loloto ange ʻetau ʻilo he ngāue ʻa e tohi ʻa Hepelū. Pea ʻikai ke u toe repeat au e meʻa naʻe ʻosi fakatalanoa ki ai ʻa Pasitia. Ka tau hoko atu, mālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō foki koeʻuhi ko e kamataʻia ʻe Pasitia ʻetau lēsoni he uike ni, pea ko eni kuo tau aʻu mai leva ke tau kamata e lēsoni he uike ni, tau aʻu mai eni ki he lēsoni hono hiva. Lēsoni hono hiva, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea, ko Sīsū, ko e feilaulau haohaoa. ʻA ia ko e veesi tefito, ʻoku ʻasi he tohi ko ia ʻa Hepelū, vahe 10 veesi 14. He ko e feilaulau pē taha, kuo ne fakahaohaoaʻi ai ʻo taʻengata ʻa kinautolu kuo fakamāʻoniʻoniʻi. Kimuʻa ke u hoko atu ki he talateu ʻo e lēsoni, ʻoku hanga he veesi ko eni ʻo ʻomi kiate au ʻa e fakakaukau ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū mo kinautolu ʻoku fai ki ai ʻa ʻene feilaulau. ʻA ia ko e feilaulau ke fakahaohaoaʻi ʻaki ʻa kinautolu kuo fakamāʻoniʻoniʻi. ʻOku ou tokanga ki he, ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomi ʻa e fakamāʻoniʻoniʻi, te u hanga ʻo fakalea ʻo pehē ko e fakamavaheʻi. Kapau ʻe fakafoki ʻetau fakakaukau ki he kamataʻanga, ko hono faʻu ko ē māmani, naʻe faʻu ʻaho ʻe ono, ko hono fitu e ʻaho naʻe fakamavaheʻi pea tāpuakiʻi ia, ko e ʻaho ia ʻo Sihova. Ko e ʻaho ia ke fakamavaheʻi, ʻoua naʻa fai ai ha taha ha ngāue. Pea ko ha taha pē, fakamavaheʻi hoʻo moʻui, ko e ʻaho ʻo Sihova, ko koe ia mo Sihova. Pea hangē ko e tāpuakiʻi ʻetau fānau, tau hanga ʻo fakamavaheʻi kia Sihova. Kapau ʻe tohi, tau vakai ki he tohi ko ia ʻa Sōsiua vahe 3 pea mo e veesi hono 5. ʻAmanaki ko ē ke nau laka ko ē ki he kauvai ʻe taha ʻo Soatani, talaange ʻe Sōsiua ki he kakai, fakamāʻoniʻoniʻi kimoutolu, he ko ʻapongipongi ʻe fai ʻe Sihova ʻa e mana maʻa kimoutolu. ʻUhinga ʻa Sōsiua he taimi ko ē naʻa nau mavahe mei ʻIsipite, toʻu tangata ko ē, toʻu tangata naʻe ʻikai ke nau tui ʻOtua, naʻa nau hanga ʻo liʻaki ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga ʻa Sōsiua talaange, fakamāʻoniʻoniʻi, fakamavaheʻi kimoutolu maʻa Sihova, maʻa e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo ʻomi kitautolu pē mei ʻIsipite, ʻo tau aʻu mai ki he kauvai, fakamavaheʻi kimoutolu ki ai, he ko ia te ne hanga ʻo fai ʻa e mana kiate kitautolu, ke tau aʻu ai ki he fonua ʻo e ʻaho. ʻOmi e fakakaukau, pea ʻoku ou ʻomi ai ʻi he lēsoni ki he mahuʻinga ʻo e kolosi mo e feilaulau naʻe fai ko ia ʻi he kolosi. Pea kapau te u hanga ʻe au ʻo toe fakalea ke toe mahino ange, te u hanga ʻo fakalea pehē. Ko e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi, ko ia pē taha ʻe lava ʻo fakamolemoleʻi ai mo fakamaʻa ʻo taʻengata ʻa kinautolu kuo fakamavaheʻi ʻenau moʻui mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tala mai eni ia ki he taha kotoa pē, kiate kinautolu pē kuo fakamavaheʻi pe fakamānini ʻa kinautolu ʻoku nau hanga ʻo tali ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he lēsoni he uike ni, ʻoku ne hanga ʻo fafangu kitautolu ke tau toe ʻā ange ʻo fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga ko ia. ʻA e mahuʻinga ko ia ko ē ʻo e kolosi. Ke tau ʻā, tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi. Hangē ko eni, ko e foʻi fakakaukau ko eni, ha taha ʻoku fai kovi ke tutuki ki he ʻakau, pe ko ha halaia ke tutuki ki he ʻakau, pea toe fai ha lotu ki ai, ʻoku fepaki ʻaupito ia mo e fakakaukau ko ē ʻa e kau Loma. Fepaki ʻaupito ia mo e fakakaukau Loma, ha taha ʻoku fai kovi pea tutuki, pea toe fai ki ai ha lotu, ʻoku fepaki ia mo e fakakaukau ʻa e kau Loma. Hangē ko e kau Siu, ko e taimi ko ē ʻoku nau fakakaukau ai, ʻoku nau tui kinautolu, ko ia ʻoku tutuki ki he ʻakau, ko e fakamalaʻia ia pea mei he ʻOtua. ʻOku talanoa ki ai ko ē tohi ko ia ʻa Teutalōnome, vahe 21 pea mo e veesi 23. Kapau leva te tau vakai ki he ngaahi fakatātā ʻo e kau Kalisitiane ʻo e kuonga kimuʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻata ai ʻoku ne hanga ʻo fakaʻata mai kiate kitautolu, ko e ʻata ʻo e pīkoka, ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu ko e moʻui ʻoku tuputupuʻa, ko ha moʻui ʻoku fuoloa, ko e lupe, ko ha tangata ʻoku lele ke ikuna. Pea tukuʻau mai ai, pea tukuʻau mai ai, ʻo aʻu mai ki he ʻata ʻo e ʻAʻake pea mo Noa, ko ʻEpalahame. Naʻe ʻikai ke ne feilaulauʻaki hono foha, ka naʻa ne feilaulauʻaki ʻa e sipi tangata. Ko Taniela naʻe lī ki he ʻana fanga laione. Ko Siona naʻe puʻaki ʻe he ika. Ko e mana ʻo fakamoʻui e pipiki. Pea aʻu pē ki hono fokotuʻu ko ia ʻo Lasalosi. Ko e ngaahi talanoa ʻoku haʻu mei ai ʻa e fakatātā ʻo e ikuna, fakamoʻui, pea mo e tauhi. Ka ʻi he taimi tatau pē, taimi ʻoku tau talanoa ai ki he kolosi, ʻoku hangē ia ha foʻi misiona naʻe ʻikai ke kakato, ʻoku ʻikai ke kakato. He ko e ʻata ʻoku hā mai pē mei ai, ko e fakamā, pea mo e fakaholomui. Ko e ʻata ʻoku hā mai pē mei he talanoa e kolosi. Ka ʻoku totonu ke hoko ʻa e ʻata ʻo e talanoa ki he kolosi ia, ko ha foʻi misiona ia ʻoku kakato ki he Kalisitiane. Ko ha foʻi talanoa mālie, pe ko ha foʻi hiva mālie ki he Kalisitiane, ʻa e taimi ko ē ʻoku fanongo ki he talanoa ki he kolosi. ʻO hangē ia ko ha hiva fakafonua ʻo ha fonua. Ē? Ke mahuʻingaʻia e tangataʻi fonua ʻi he hiva fakafonua. Taimi ko ē ʻoku hāʻele mai ai hotau tuʻi ʻi ha faʻahinga meʻa, ʻoku tau tuʻu ki ʻolunga, pea tau hiva ko ʻetau mahuʻingaʻia hotau fasi fakafonua, pea mo e fasi hotau tuʻi. Kapau te tau vakai ki he sipoti, taimi ko ē ʻoku nau ikuna ai pe ʻoku nau hoko ki ha malaʻe sipoti, taimi ʻoku tā ai honau ngaahi fasi fakafonua, nau tuʻu pē taimi ni tuku honau nima, nau ʻikai ke ʻilo ko e hā hono ʻuhinga. Ka ʻoku nau mahuʻingaʻia, mahuʻingaʻia ʻi he fasi ko ia honau fonua. Ka ʻoku ou tui, ʻoku totonu ke pehē pē Kalisitiane ia. Hoko e kolosi, ko ha meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e foʻi misiona ʻoku kakato, ko e ka foʻi misiona ʻoku taʻekakato. Ka kehe, ʻe toki hoko atu hono fakaikiiki, ʻe toki hoko atu ia, toki hanga he toketā, pea pehē kia Pasitia ʻo toki fakaikiiki mai ʻa e lēsoni ko ia ʻo e uike ni kiate kitautolu. Ko ia, ʻoku ke tau hoko atu ai pē ki he ʻaho ʻuluaki. Toketā, fakamolemole, ko e ʻaho ʻuluaki, ʻuluaki ʻoku talamai, ko e hā ʻoku fiemaʻu ai ha feilaulau? ʻA ko e fehuʻi kiate koe toketā, ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fiemaʻu ai ke fai ai e feilaulau? Mālō ʻaupito e ʻEletā Taki, ʻa e ʻomai e talateu e lēsoni, mahino ʻaupito e talateu e lēsoni. Fakamālō atu he fehuʻi ʻoku ʻomai, pea ko e fehuʻi ʻoku lelei ʻaupito e fehuʻi ko eni. Manatuʻi foki ko e feilaulau, kalasi ʻe nima e feilaulau. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e fehuʻi ko eni ko e ʻuhinga ki he feilaulau fē ia he nima ko ia ʻo e kalasi. Kae kehe, neongo kalasi ʻe nima e feilaulau, ʻe ʻatu e taha ke tali ʻaki e fehuʻi ko eni, pea ʻatu e tolu he ʻaho hono hoko, pea toki ʻatu leva e feilaulau fakaʻosi ke fakaʻosi ʻaki e lēsoni ʻanai. ʻOatu pē e tali nounou. fekauʻaki pea mo e hā e ʻuhinga naʻe fiemaʻu ai ke fai ʻa e feilaulau ko eni, fai ki ai e talanoa ko eni. Naʻe fiemaʻu ke fai e feilaulau ko eni, he ko e konga ia ʻo e fuakava. Te u toe ʻai atu. Naʻe fiemaʻu ke fai e feilaulau ko eni, he ko e konga ia ʻo e fuakava. ʻE huluhulu e talanoa ko eni mei he tohi ʻa Sēnesi 9 vahe 15, pea mo e ouau naʻe fekau ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame ke ne hanga ʻo fakahoko. Fai e fuakava ʻa e ongo faʻahi ʻe ua ko eni, ʻa e ʻOtua pea mo ʻĒpalahame. Fekauʻaki pea mo e hako ʻo ʻĒpalahame. Pea mei he fuakava ko ia naʻe fekau ʻe he ʻOtua, ko Sēnesi vahe 15 eni, ʻa ʻĒpalahame ke ʻomai ʻa e pulu fefine mui taʻu 3. Pea mo e kosi fefine taʻu 3, sipi tangata ʻoku taʻu 3, kulukulu pea mo e lupe. Sēnesi vahe 15 eni. Pea tāmateʻi kātoa kātoa e kau tama ko eni. Pea tāmateʻi pē ʻa e ongo manupuna ʻo tuku hao hona sino. Ka ko e kosi, pulu, pea mo e sipi, naʻe fahi ua ia. ʻO tuku fakakauʻā, Sēnesi vahe 15 eni. ʻO tuku fakakauʻā, pea tafe leva honau toto ki loto he kauʻā kakano ko eni. Pea pehē ʻetau foʻi lea fakapālangi ko e blood path. Ko e hala valitā toto. Ko e tafe ko ē e toto ki loto ʻoku hangē ha hala kāpeti toto. Pea ʻoku lue ai e ongo faʻahi, ʻa e ʻOtua mo ʻĒpalahame. ʻOku na lue ʻi loto. Ko e fakaʻilonga ʻe ua ʻo ʻena lue ʻi loto ʻa e ongo faʻahi. Fakaʻilonga ʻuluaki, ko ʻeku faitotonu ki hoku fatongia he fuakava, ʻoku silaʻi ʻaki ia e toto. Ko hono ua, ka u ka maumauʻi hoku fatongia he fuakava, ke hoko kiate au ʻo hangē ko ia naʻe hoko ki he fanga monumanu. Ke tāmateʻi au, pea lingi hoku toto, pea fahi ua au. Ko e ʻilo e meʻa ʻoku mālie ʻi Sēnesi vahe 15, teuteu ko ē ke fononga ʻa ʻĒpalahame pea mo e ʻOtua ʻi he kauʻā kakano ko eni. Fekau ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame ke mavahe ki he tuliki, kae fononga tokotaha pē ʻOtua. ʻIlo ai pē ʻetau meʻa fakatonga he tau fehuʻaki pē ha ako hiva ha taha leʻoleʻo ua. ʻAtu sete wano ko e laka ko ē ki fale koloa ke ka mau ako hiva mautolu. Ko e taimi ko ē naʻe fiemaʻu ai ke silaʻi ʻa e fuakava, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange sete wano kia ʻĒpalahame, mavahe koe ki he tuliki. Tuku pē kiate au ke u lue ʻi loto heni. He te ke maumauʻi ʻe koe ho fatongia he fono, he fuakava. Ka ʻi hoʻo maumauʻi ʻa e fatongia ʻi he fuakava, tuku kiate au ke u fua. He ʻikai te ke lava koe ʻo fua. Pea ʻoku fele pē ʻa e ngaahi talanoa kehekehe ia ʻi he Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou ʻoku tuhu ki he feilaulau ko eni ʻa Sēnesi vahe 15. ʻI ʻAisea vahe 53 veesi 5 ʻoku pehē, ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi ia. Naʻe ʻiate ia ʻetau tea koeʻuhi ke tau fiemālie. Pea ʻi hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Ko e ngaahi lavelavea ko eni ʻoku tuhu ia ki he fahi ua ʻo e kakano ʻo e manu. Ko e taimi ʻoku tau sākalamēniti ai, ʻoku pakipaki e mā, pea tau inu he uaine. ʻOku tuhu eni ki he feilaulau ko eni. Sai, ʻe toki fai pē ʻa e tāmateʻi, ʻa e lingi e toto, ʻe toki fakahoko pē ia ko e feilaulau, ʻo kapau ʻe maumauʻi ha taha ʻa hono fatongia naʻe ʻoange ki ai he fuakava. Mou ʻilo ʻa e hiva ʻoku faʻa hiva ki he faʻē, Lesieli Tuifangaloka, mo hoku fanga tuofāfine, Vika, pea mo Nita, pea mo Lile. Pea ko e laine ʻuluaki hiva, pea ko e hiva pē ʻoku ou kole ke nau hiva he taimi pē ko ē ʻoku ou fai fatongia ʻoku nau ʻi ai. Ko e laine ʻuluaki hiva ʻoku pehē, kinaau he talanoa muna. Ko hono moʻoni ia. I'm just sick and tired he ngaahi talanoa meʻa noa ia. Fakaʻuhiʻuhinga folofola, talanoa lotu, politiki. Ko e meʻa eni ʻoku ou fie talanoa ki ai. ʻA e ʻofa fetongi. Ko au naʻe tonu ke mate. Ko au naʻe tonu ke tafe hoku toto. Ko hoku kakano naʻe tonu ke fahi ua. Fakaʻatā au ki he tuliki, kae fononga hoku ʻOtua ʻi loto. Pea ne fua kātoa ʻa ʻeku taʻefaitotonu ʻaʻaku ki hoku fatongia. Pea ko e meʻa ia naʻe fiemaʻu ai ke fai ai ʻa e feilaulau. Ko ʻeku taʻefaitotonu ki hoku fatongia ʻi he fuakava. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. Mālō Peni. Mālō ʻaupito Peni. Tuku pē ke tau hoko atu pē kia Pasitia. Mālō ʻaupito Peni ʻa e fakamatala mahuʻinga. Pasitia, ko e hā leva e ikuna kiate koe pea mo au ʻa e feilaulau ʻa Kalaisi ʻe fai he kolosi? Sai, ʻoku ou fakamālō foki kia Peni he kamata mai ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni ke ma pōtalanoa ki ai he houa ni. Pea Hangē pē ko e tali ko ē ʻa Peni ko ē he kamata ko ē ʻetau ako lēsoni, ʻoku ou tali atu, ʻoku ou fakakaukau, tali atu pē au he meʻa ʻoku ou fakakaukau maʻa Peni. Pea ko e fehuʻi eni kia Peni, tali mai pē ʻa Peni he meʻa ʻoku ou fakakaukau atu au ko ē ki ai. Pea ko ia ai ʻoku tau talanoa ikuna, ē, ko e fehuʻi foki, ko e hā e fekauʻaki ʻa e ikuna kiate au. Pea mo e feilaulau ko ē naʻe hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo fakahoko ko ē maʻaku. Kimuʻa ko ē ke tau sio ko ē ki ai, ka tau sio ki he ikuna. Ko e ikuna ʻoku toki haʻu fakamuimui maʻu pē ia ha lava ha foʻi ngāue. Heʻikai ke haʻu e ikuna ia ʻi muʻa. Pea ʻosi ka pea toki fai leva e foʻi ngāue ia ki mui. ʻA ia ʻoku tau ʻosi ʻilo kotokotoa pē ko e ikuna ko e ngāue. Pea ko e ʻū lea ia ʻo e ngāue ko ia ʻo kapau ʻoku te feinga ke te ikuna, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi lea fakatonga lelei ke ne hanga fakamatalaʻi ʻaki ʻetau ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai ko ē lolotonga ko ē ʻetau feinga meʻa ʻo ke tau ikuna, ē? ʻOku ʻi ai e foʻi lea ko e fakakukafi, ē? Mālie. Perseverance, ē? Fakakukafi, ngāue fakakukafi, perseverance. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ko e taʻemamotu. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ko e taʻemamohe. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ko e feilaulauʻi ho taimi. Feilaulauʻi ʻa e paʻanga. He ko e taimi lahi ʻoku te fai ai e ngaahi feinga ko eni, ko e feʻamokaki lahi ʻa e ngaahi fāmili, ē? He ko e tangutu mai ko ena ko ē ʻa e foha ko ena, maʻu hono toketā. Ko e ngaahi meʻa ni ko ē naʻe go through ai pea toki maʻu ko ē toketā. Naʻe ʻikai ke loki haʻu pē ia toketā without all this hard work. Kuo pau ke ne hanga fakahoko. Tau ʻosi ʻilo pē. He ko ʻetau nofo ko ena mo e kakai ko ē tau pē mo meʻa mai ʻo pē. You went through a lot of hardship. Pea mou toki aʻusia ʻa e ngaahi poto ko ena ko ē naʻa mou ō ko ē fekumi ko ē fakaʻatamai. Taimi ni ʻoku te ngāue pē he kei ulo e laʻā. ʻOhovale pē kita ia, kuo kiokio mai manu ia ʻi he ʻaho, ko e ʻaho ia. You have been working right throughout the night. But at the end, victory follow. Ko e meʻa tatau pē ia ʻoku fakaʻeke mai ko ē kiate au ke fai atu ko ē talanoa ko eni. Ko e ngāue lahi, ko e toto naʻe lilingi kae ʻi ai ha fakamolemole. Ko e toto naʻe lilingi kae ʻi ai ha fakahaohaoaʻi taʻengata ʻoʻou pea mo au. Ko ʻetau sio atu ko ē ki he, ko e talanoa ikuna ʻo e efiafi ni. Ko e talanoa ikuna faikehe ia. Because I didn't even do anything. ʻIkai ke fai au ha meʻa. ʻO hangē ko ʻetau loki fakatalanoa ko ē ʻanenai. Hala ke fai. Ka ko hai naʻe ikuna, ko au. Ko au naʻe ikuna. Ko hai naʻe fai ngāue, ko Sīsū, ko ia naʻa ne fai feilaulau. ʻA ia ko ē naʻe fakalau mai ko ē ʻe Peni ko ē he tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 53 veesi 5. Ko hai naʻe lavea, naʻa ke lavea? No, not me. Naʻe fakavolu koe? No. Naʻe hokaʻi ho vakavaka? No. Naʻe tuki faʻo koe? ʻIkai. ʻIkai ke tuki faʻo. Naʻe kapeʻi koe? ʻIkai. Naʻe manukia koe? ʻIkai. Amen. Ka ko hai naʻe ikuna? It's me. Amen. Why? My Jesus did it all for me. At the end of the day, victory is mine through the blood of Jesus. ʻOku ʻi ai ʻetau kiʻi foʻi hiva ʻoku tau faʻa hiva ʻo pehē, "What a friend we have in Jesus." Ke haʻu ia ʻo lay down his life, kae hā, kau maʻu ʻe au e ikuna. Sione vahe 15 veesi 13, talamai kia tautolu, ʻoku ʻikai ha tangata ʻe lahi hake ʻene ʻofa ʻi he meʻa ni, ke ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono kāinga. No one will do that. Only my Jesus can do it. No wonder, no wonder Why Hebrews, hiki ʻa Sīsū ki māʻolunga. Hiki ki māʻolunga. He ko ia pē ʻoku worthy ke hiki ki māʻolunga, ke fai ki ai ʻa e fakalāngilangi mo e fakaʻapaʻapa. He koeʻuhi ko e hā, ko hono toto naʻa ku ikuna ai. Hepelū vahe 9 veesi 22, talamai kia tautolu. Pea kuo mei ʻosi ʻa e meʻa kotoa pē hono fakamaʻa ʻaki ʻa e toto ʻo fakatatau ki he fono. Pea ka ʻikai lilingi ʻa e toto, ʻoku ʻikai ha fakamolemole. Pea ka ʻikai lilingi ʻa e toto, ʻoku ʻikai ha fakamolemole. Naʻe fakamolemoleʻi au, he naʻe hā, naʻe lilingi e toto. Toto maʻa, toto māʻoniʻoni, toto ʻikai ha angahala pe ko ha ʻila ʻe taha. Ka naʻe hā, naʻe lilingi ia koeʻuhi ko au. Ke u hā, koeʻuhi ke u moʻui. Loma vahe 3 veesi 23, talamai leva ko hotau tuʻunga, kuo tau fai angahala kotoa pē. Toe taʻotaʻo mai e vahe 6 veesi 23, talamai tautolu, ko e totongi ʻo e angahala ko e hā, ko e mate. Kae haʻu leva ʻa e good news at the end. Pea mo e ʻaposetolo ko Paula, Loma vahe 3, veesi 24, talamai leva kia tautolu. Pea ʻoku fakatonuhiaʻi koe mo au, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Te u toki fai hano fakaloloto ʻo e foʻi veesi ko eni ʻanai ange. ʻA e foʻi veesi ko eni Loma vahe 3 veesi 24, te u toe hanga kiʻi veteki ke ikiiki ange mo toe fakaloloto ange. Ka ko e ikuna ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e ikuna ia ʻaʻau, mo e ikuna ia ʻaʻaku. We didn't deserve this victory, but we got it through the blood of Jesus. Mālō, fakafetaʻi Sīsū hoʻo ʻofa. Fakafetaʻi. Mau lau koe, ka mau ikuna kimautolu. Mālō. Mālō lahi atu ʻaupito Pasitia. ʻA e hono hanga ʻo fakaʻilongaʻi mai e ikuna ko ia, ʻikai ko tautolu ʻoku tau ikuna, ka naʻe ʻikai ke tau ngāueʻi ʻetau ikuna. ʻOku tau fakafetaʻi, fakamālō atu. Ko e ke tau hoko atu ai pē ki he ʻaho Mōnite, mo e faʻahinga kehekehe ʻo e feilaulau. Faʻahinga kehekehe ʻo e feilaulau. Toketā, kiʻi talanoa mai ange ki he feilaulau naʻe fakahoko ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ʻi he fale fehikitaki. Mo e anga fēfē naʻe fakafofongaʻi e feilaulau ʻa Kalaisi maʻatautolu. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ko e tali heni ʻoku nounou ʻaupito pē, tali heni ʻoku mahino pē. Ko e kalasi feilaulau ʻe nima, kuo ʻosi talanoa ki he taha ʻanenai ko e feilaulau toto ia. Te u ʻoatu pē tolu he taimi ni, pea toki taha ʻanai ange. Ko e feilaulau fika ua, ko e feilaulau meʻakai. Ko e feilaulau ʻa e mahoaʻa lelei, pea lilingi ai e lolo, pea mo e meʻa fakanamu lelei. Meʻa namu kakala. Ko e Levitiko vahe 2, ʻoku fakamatala ai e feilaulau meʻakai. Ko e fakamanatu pē ʻo e tokonaki ʻa e ʻEiki he fonongaʻanga. Ko e ʻuhinga ia e feilaulau ko ia. Ko e feilaulau hoko, ko e feilaulau fakalelei. Pea ko e feilaulau ko eni ʻoku talanoa ki ai Levitiko vahe 3. Pea ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e ʻuhinga ia ko eni e feilaulau ko eni. Ko e feilaulau eni ʻoku fai hotau fakalelei ʻo tautolu ki he ʻEiki, ʻoku mahino ʻaupito pē. Pea ko e feilaulau fakaʻosi leva, ko e feilaulau vete angahala, ʻe Levitiko vahe 5. Ko e kātoa e feilaulau ʻe tolu ko eni ʻo hangē pē ko e feilaulau fika ʻuluaki naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, ʻoku uho kātoa pē pea mei he ʻEiki. Ko e foʻi point of focus kātoa ko eni ko e ʻEiki, ko e feilaulau e meʻakai, ko e mā ʻo e moʻui ko Kalaisi. Ko e feilaulau e fakalelei, ko hai hotau fakalelei, ko Kalaisi. Ko e feilaulau e vete angahala, ko hai ʻoku tau vete ki ai e angahala, mo maʻa ai ʻa ʻetau angahala, ko Kalaisi. Kātoa, kātoa e ngaahi feilaulau ko eni, mo e feilaulau fika nima te u toki talanoa ki ai ʻanai, ko hono focal point, ko Kalaisi. Ko ia pē, mālō. Mālō. Ka foki mai pē kia Pasitia, tau hoko atu pē kia Pasitia. ʻE anga fēfē ʻe hanga ʻe Paula ʻo fakahaaʻi ʻa e kakato e feilaulau ʻa Kalaisi maʻatautolu ʻi heʻene lotua ko ia ʻa e kāinga ʻEfesō? Mālō ʻaupito ʻEletā. Ko e taha eni ia ha fehuʻi, te u pehē pē ko e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito, ē? He koeʻuhi ko e fehuʻi ia ko eni naʻe fekauʻaki ia mo e lotu ia naʻe fai ʻe Paula. Ka ko e fehuʻi leva, ko e hā leva ʻa e ngaahi lea naʻe fai he lotu ko ē ʻa Paula, ʻOku ne hanga ʻo tala mai kia tautolu, naʻe kakato ʻa e feilaulau ko eni ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke sio ki he kakato ko eni as like a complete thing. ʻOku ou sio ki he feilaulau ko eni, it's like a fulfillment. Ē? ʻA ia ko e hangē ʻoku fakaʻuhinga kiate au ʻa e kakato ko eni, it's a fulfillment ʻo e lotu ko ē ʻa Paula ʻoku ne hanga fakahaaʻi ʻa e lava pe ko e aʻusia, ē? Lelei, ʻa e feilaulau ko ē naʻe fai ko ē ʻe Kalaisi. Pea ko e kiʻi lotu ʻa Paula ko e kiʻi lotu nounou. Lotu nounou pē naʻe veesi pē 6. Te mou tataki ka mou toki lau hifo pē lotu ko ena ʻa Paula, ko ena ʻoku lēkooti pē he tohi ʻa ʻEfesō. Vahe 3, veesi 14 pē ki he veesi 19. ʻOku fai ai ko ē kiʻi lotu ko ē ʻa Paula. Ka koeʻuhi ko e fehuʻi ko eni ʻoku kau ai kakato, te u loki talanoa atu ki he kakato mei he tafaʻaki ʻe taha pea toe talanoa atu ki he kakato mei he tafaʻaki ʻe taha. Sai, ko e loki kakato ko ē ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke tau kiʻi pōtalanoa ki ai, ko e lotu eni ʻa Paula ko ʻene hūfia ʻa e kiʻi kāingalotu ko eni ko ē ʻo ʻEfesō, kiʻi kāinga tui ko ē ʻo ʻEfesō. Kamata pē ko ē lotu ʻa Paula ʻi he veesi 14, 14 mo e 15. Kamata pē ko ē lotu ko ē ʻa Paula. Naʻe hanga ʻe Paula ʻo acknowledge ʻa e ʻOtua. Ē? ʻOtua ko e Tamai. ʻA ia naʻe pehē ʻe Paula, ko e ʻOtua eni ʻoku totonu ke peluki ʻa e tui kotoa pē ʻi langi mo māmani ʻo hū ki ai. ʻA ia ko e haʻu ena ʻa Paula ke ne hanga ʻo quote mai ʻa e fekau ko ē ʻe 10, ʻa ia ko ē naʻe fakatalanoa ki ai e tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 20 meʻa, ʻoua naʻa ke toe hū ki ha ʻotua kehe, apart from me. Ē? Pea ko e pehē leva ʻe Paula heʻene lotu, ʻOtua, ko koe ʻa e ʻOtua ke peluki ʻa e tui kotoa pē ʻo māmani kātoa mo loto hēvani ke mau hū kiate koe. God the Father. Acknowledge God the Father. Hoko ko ē ʻa Paula, he acknowledge God the Holy Spirit. ʻOtua ko e Laumālie. ʻOtua ko e Laumālie. Foaki mai ho ivi mo ho mālohi ki he kiʻi kāingalotu ko eni. Koeʻuhi ke nau maʻu ha tui kia Sīsū Kalaisi. Acknowledge ʻe Paula, ʻOtua ko e Laumālie, ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ivi mo e mālohi ke ne tokoniʻi e kiʻi kāingalotu ko eni, koeʻuhi ke hā, talamai ʻe Paula, koeʻuhi ke nau tui kia Sīsū Kalaisi. God the Son. ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e Laumālie, ʻOtua ko e ʻAlo. Tolu tahaʻi ʻOtua. Acknowledge, kakato, kakato. Naʻe ʻikai ke pehē ke lotu pē ʻa Paula ki he ʻOtua ko e Tamai, and then miss out e ʻOtua ko e Holy Spirit mo e ʻOtua ko e ʻAlo. No, it was kakato. Naʻe kakato ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Sai, pea ko e kole ko ē naʻe fai ʻe Paula, ka talanoa ki he kakato ʻe taha. Ko e kole ko ē naʻe fai ʻe Paula, naʻe pehē ʻe Paula, koeʻuhi ke nau tui kia Sīsū Kalaisi. Ko e tui, ko e meʻa ʻoku fai ʻe tautolu, human being, ē? Heʻikai ke kau mai fanga monumanu, hūfanga he fakatapu he tui. No, it's for us, ʻa e tui, ko tautolu, human being. ʻOsi pē ko e kole ko ē ʻa Paula ko ē ki he tui, kole leva talanoa, hanga leva ʻe Paula ia ʻo liliu ʻene foʻi lotu, ʻo hangē ʻoku ne ngāueʻaki ha foʻi metaphor. Talanoa aka mai ʻa Paula ia. ʻOku tau aka? No. Heiʻilo kapau ko ha taha ia kuo sio ia ha taha kuo aka. No. Ko e aka ʻoku fai ia ko e ʻakau. Ko e ʻakau ʻoku aka pea ko e aka ʻoku ʻalu ia ki he fonua ki he kelekele. Talanoa leva ʻa Paula. Koeʻuhi ke nau aka. Loki maʻu e tui, maʻu e mālohi, maʻu e tui, pea aka. Pea pehē leva ʻa Paula, ke nau aka ʻia Sīsū Kalaisi, ko Sīsū Kalaisi ko e ʻofa ia. Pea koeʻuhi ʻo kapau te tau haʻu ʻa kitautolu ʻo tō ʻetau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi, tau pehē ko e kelekele, hūfanga he fakatapu, ko e ʻOtua ia. Ko Sīsū ia, ko e ʻOtua ia. Pea ko e aka, ko tautolu leva ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ko ē ʻo tō ko ē he ʻOtua, and of course te tau aka he ʻofa, he ko e ʻOtua ko e ʻofa ia. Pea kapau te tau aka he ʻofa, pea mahino leva ko e ʻofa ʻoku mimisi mai ia he aka, He ko e hā ʻoku tau tupu he ʻofa ʻe mimisi mai pē ʻofa. Heʻikai ke tau tupu tautolu he ʻofa, pea mimisi mai ha toe meʻa kehe. ʻE mimisi mai ʻa e ʻofa ʻo tau tupu hake mo ia, ʻo tau tupu hake ko ʻofa. Pea pehē leva ʻe Paula, veesi 18. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tupu ai ko ē he ʻOtua ʻi he ʻofa, only then te tau sio ai ki he lōloa, ki he māʻolunga, ki he fālahi, ki he loloto ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi ʻoku ne fai ko ē maʻatautolu. Sio ai. Heʻikai ke tau nofo kitautolu, pehē ʻe Paula, heʻikai ke kakato hoʻo moʻui ʻo kapau heʻikai te ke tui, ʻo kapau heʻikai te ke aka, ʻo kapau heʻikai te ke nofo he ʻofa ʻa e ʻOtua pea ke tupu ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ke tupu ai ko ē he ʻofa, talamai ʻe Paula, ko e toki lava ia ʻo sio. Pe ko fē pē, hangē leva ʻoku talanoa leva ʻa Paula ia ki he tafaʻaki kotokotoa pē, ē? Dimension, love of God. Ha faʻahinga feituʻu pē te ke mafuli ki ai. Kapau te u hanga ki hē, te u sio ki he fālahi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻAlu ʻo ngata ʻeku sio. It's still going and beyond ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Paula, kapau te ke hanga ki ʻolunga, te ke sio ki he ʻalu e ʻofa ʻa e ʻOtua. Te ke lava koā ʻo sio hono ngataʻanga. It's still going far and beyond. Te ke sio ki lalo, ki he loloto. It's still going far and beyond. But you can only experience it ʻi he taimi ko ē te ke tui ai kia Sīsū Kalaisi, pea ke aka ai, pea ke tupu ai, pea te ke toki sio leva ki he kakato ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū ko ē. ʻĒmeni. Pea maʻau, pea mo au. Ko ʻene toki kakato ia. Ko e kakato ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ko ē kiate kitautolu. Talamai leva kiate kitautolu, finding Jesus is not enough. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ʻikai ke feʻunga ia. ʻIkai ke feʻunga ia. Knowing Jesus is not enough. Finding Jesus, knowing Jesus, pea tuʻu ai. Ke hā? Ke ʻi ai ha meʻa ke ke tuʻu ai, ke ke tuʻu he ʻOtua. Pea hā? Pea ke tupu ai. Pea hā? Pea ke mamata ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakaʻosi ʻaki ʻeku tānaki e foʻi konga ko eni, ʻa e faʻu ʻa e Toketā Molitoni. Ē? Naʻe pehē ʻe Toketā Molitoni, ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatae ʻa e laulahi, ʻa e māʻolunga, mo e lōloa hoʻo ʻofa na. Pea toki pehē leva ʻe Toketā Molitoni, pea ka ʻiloange te u sioa. Fanongo ki ai, ki he fiti ʻeni e lau ʻa Toketā Molitoni. Te ke toki ʻilo pē ʻo ke ka sioa ʻa Sīsū tonu ʻo mo femātaaki. Te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maʻukupu, mo e ivi lahi hoʻo ʻofa hulu. Ko ʻene toki kakato ia. Mālō ʻaupito. Tānaki. ʻĒmeni. Fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito ia ki he tānaki māʻopoʻopo pea mālie pea loloto ʻaupito. ʻOku hangē ʻoku ma kiʻi moʻu hē ma ʻio mo e toketā, he fakamatala ko e fakamālō atu Pasitia. Mālō, Pasitia. Fakamatala ʻinga mo loloto. Koeʻuhi ko hoʻo fakamatala ko ia ʻoku na ke te ke hoko mai ai pē, ke tau hoko atu ki he ʻaho Tūsite. Ko Sīsū mo ʻene feilaulau haohaoa. Tuku atu ke, tuku atu pē faingamālie ko e Pasitia. ʻI fakamatalaʻi mai ange ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi, pea mo e monū ʻoku tau maʻu pē mei ai. Mālō. Sai, mālō ʻaupito ʻEletā, ka tau hoko atu ai pē ki he fehuʻi ko eni. ʻA ia ko e fehuʻi ko eni ʻoku tala mai ke tau talanoa he monū, ē? Ko e monū, Ko e lelei ʻoku tau maʻu, ē? Meʻangāue ia ha taha kehe. Ko e ngaahi, ē? Fai. Maʻu ai pē tau lau pē, ʻe monūʻia, ē? Ke monūʻia, tau monūʻia. ʻA ia ko e fakafehuʻi ko ē ʻo e efiafi ni, ʻoku tala mai ke tau kiʻi talanoa ange, pe ko e hā nai ha monūʻia kuo tau maʻu, pea mei he feilaulau ko eni naʻe fai ʻe Kalaisi. Pea ko e fehuʻi ia ko eni ʻEletā, ʻoku lava pē ia ke tau ʻosi tali maʻuloto pē tautolu hono ngaahi monū. Ē? Tali maʻuloto pē tautolu hono ngaahi monū. Ka ʻikai ke tau lava, ke tau makupusi ʻa e ngaahi monū ko eni ʻoku tau maʻu, ʻo kapau he ʻikai ke tau nofo pea tau spend time with Jesus. Kae lava ke mahino kiate kitautolu ʻa e monū ko eni ʻoku tau maʻu. Kau lave atu muʻa ki ha foʻi monūʻia ʻe ua, ē? Koeʻuhi ko ʻetau taimi, naʻa fuʻu lōloa ʻetau taimi, kau lave atu pē ki ha foʻi monūʻia ʻe ua. Sai, ko e monūʻia ʻuluaki ko eni ʻoku ou fie fakatalanoa atu ai ko ē kia tautolu, ʻa ia ko e tohi ko ē te tau talanoa mei ai, ko Hepelū vahe 7, veesi 26 mo e 27, Hepelū vahe 10, veesi 10, Hepelū vahe 9, veesi 14, mou ʻosi maʻu kotoa pē homou ʻū tohi lēsoni, mou toki kātaki atu pē pea mou lau he koeʻuhi te u talanoa pē ai koeʻuhi ko ʻetau taimi, he ko e ngaahi meʻa pē ko eni te u talanoa atu ai ko e ngaahi meʻa pē he ʻū tohi ko ia. Ē? Te u talanoa atu he foʻi lea ko eni ko e fakahōifua. Ē, ko e fakahōifua. Koeʻuhi ko e monū ʻuluaki ia ko ē te u talanoa atu mei ai he fakahōifua ko eni. Ko e feilaulau ko eni ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ko eni maʻatautolu, tala mai kia tautolu. Naʻe kimui ke fai ʻa e feilaulau ia ko eni ʻe Sīsū, ʻosi hōifua pē Tamai ia ki hono ʻAlo ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Pea naʻa tau ʻosi fanongo ki ai, sio ki he taimi ko ē naʻe papitaiso ai ko ē ʻa Sīsū, naʻe ongo mai e leʻo, ē? Naʻe tala mai he leʻo, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga ena ʻa ia ʻoku ou hōifua ki ai. Ē? Ko e ngāue ko ē ʻa e taulaʻeiki, taulaʻeiki lahi, ʻa ia ko ē naʻe fai ko ē he fehikitaki. Naʻe pau ia ke ne fai ʻe ia ha foʻi ngāue, ke fakahōifua ki he ʻOtua. Kae lava ke tali ʻene feilaulau, mo ʻene ngāue fakataulaʻeiki ko ē ʻoku fai ko ē ki he kau angahala ko ē ʻoku nau. He talanoa pē ʻetau lēsoni ʻo tala mai, naʻe haʻu e taulaʻeiki ia ʻo ʻuluaki fai ʻene kiʻi feilaulau. ʻA ʻene kiʻi monumanu fai ʻene kiʻi feilaulau. Pea ʻosi ko ia koeʻuhi ke fakamolemole ʻene angahala, kae hōifua mai Sihova ki heʻene ngāue ʻoku fai. Pea ʻosi ko ia, pea toki ʻalu leva ia ʻo fai e feilaulau ko ē ʻa e tama angahala, pea te ne toe toʻo leva e toto mei he lami pe ko e kosi. Pea ʻalu ia mo ia, ʻo fononga ia mo ia ki he potu tapu. Pea te ne hanga leva ʻo toʻo e toto e lami ko eni ʻo afuhi. Afuhi ʻi he ʻōlita feilaulau, ʻōlita ʻesi feilaulau namu kakala. Koeʻuhi ke taimi ko ē ʻoku tutu ai ko ē ʻa e ʻesi feilaulau namu kakala, manatuʻi ʻoku tuʻu pē ia, ʻoku tuʻu pē ia ʻo ofi ki he veʻe puipui. Veʻe puipui ko ē ʻoku ne hanga ko ē ʻo vaheʻi ʻaki ʻa e potu toputapu mo e potu tapu. Koeʻuhi, he koeʻuhi ko e fuakava, ko e puha fuakava ʻi he potu toputapu ʻoku ʻafio mei ai ʻa Sihova. Pea he ʻikai ke lava taulaʻeiki ia ke hū ʻo ʻalu. Ē, ngata pē foʻi ʻaho pē taha ʻe hū ki ai. Pea kuo pau leva ke tuʻu leva ʻoku tuʻu, ko e tuʻuʻanga ko ē ʻo e ʻinisenisi namu kakala, ʻoku tuʻu ia he veʻe puipui. Koeʻuhi ke hā, ke ʻalu hake ko ē ʻa e kohu, mo e toto ko ē ʻo e monumanu, ʻo ʻalu ia over the curtain, going through to the other side. Ko e meʻa ia ko ē ʻe aʻu ko ē ki he ʻOtua. Ke fai ʻaki, ʻa ia ʻoku tau faʻa loto pehē. Fakatauange ke hoko ʻemau lotu ko e ʻinisenisi namu kakala ki ho ʻafioʻanga. Ko ʻetau kole ke fakatauange te ke hōifua mai ki heʻemau ngāue ʻoku fai. ʻA ia ko e ngāue ko ē naʻe fai ko ē he taulaʻeiki lahi. Ka fakatalanoa mai leva ngaahi vahe ko ē mo e ngaahi veesi naʻa talanoa ki ai. Ko Sīsū Kalaisi ia, naʻe ʻosi hōifua pē ʻa Sihova ia ki ai. And he doesn't do anything. He doesn't do anything ke pehē, te ʻalu au ʻo feilaulau. Ke hōifua mai Sihova kiate au. No. Ko e sio ke ta ko e monū, ko e feilaulau eni, pea mo e monūʻia ia ʻoku tau maʻu. We have a high priest ʻOku ne haʻu ʻo ngāue maʻau mo au, ko ʻene ʻalu atu pē ko ē mo ʻeta feilaulau, mo ʻeta angahala ki he ʻOtua. Immediately, ʻoku ʻosi tali he ʻOtua ia he kuo hōifua mai he ko hono ʻAlo eni mo hono toto, ʻoku ʻoatu ko ē ki ai. ʻOsi hōifua ia ki ai. Pea ʻalu e taulaʻeiki fakamāmani ia feingaʻi ke fakahōifua ia pea toki ʻalu atu. Ko e taulaʻeiki lahi ko eni ʻa Sīsū, ʻa eni ko ē ʻoku hiki ʻe Hepelū. Ē? Mou sio kia Hepelū, mo ʻene ngāue ʻoku fai. ʻOku ne tala mai, ʻoku hōifua mai Sihova ki he fai ʻe Sīsū Kalaisi hotau moihū, he ko e hā, he ko hono toto, naʻe blameless, naʻe sinless, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻila ia. Pea ko hono ʻulungaanga ʻoku talanoa mai ki ai ʻoku fakalau mai, ko hono ʻulungaanga ʻo e taulaʻeiki ko eni naʻe māʻoniʻoni, ʻikai ke ʻi ai haʻane kovi, ʻikai ke ʻi ai ha ʻuli, ē? He was perfect. Ko e meʻa taha hōifua mai ʻa e Tamai ki hono ʻAlo. ʻAlu atu pē, haʻu pē ʻa Sīsū, he fit in perfectly ki he taulaʻeiki lahi. That's his work. And that's his position he's qualified for. Ke ne hanga ʻo fakahōifua, monū ē ka ko ha monū, ka ko koe mo au. Ē, mou sio ki he fuʻu monūʻia ko ia. I wasn't thinking about that kimuʻa. Ka ko e hangē ko e lau, ʻe taimi ko ē te te toki nofo ai ke te ako e folofola ʻa e ʻOtua, pea toki hanga ʻe he Laumālie ʻo fakaʻā hotau ʻatamai ke tau sio ki hotau monūʻia, ko hai au, who am I? Ko hai au, ke tuʻu ʻa Sīsū mo hono taʻataʻa mo hono toto, ke fakamonū ʻaki au. Kau kiʻi lave atu ki he monūʻia hono ua koeʻuhi ko ʻetau taimi, ē? Hepelū vahe 9 veesi 14, ʻoku talanoa eni ki he meʻa ʻoku ui ko e konisēnisi. Pau tau ʻosi ʻilo pē konisēnisi. Ko e konisēnisi, ko e meʻa eni ʻoku ne tala mai kiate kitautolu, ko e meʻa ē ke ke fai, ko e meʻa ē ke ʻoua te ke fai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku lahi ai ko ē ʻetau taʻefanongo ko ē ki hotau konisēnisi, tala mai leva ʻoku ʻalu pē taimi ia, kuo mate konisēnisi ia. ʻIkai ke toe konisēnisi. He kuo hā? He kuo hanga ʻe he angahala ia ʻo tāmateʻi e konisēnisi. Pea kuo hoko pē ʻa e ngāue kovi ia mo e angahala ia. It's a good thing. ʻIkai te lava konisēnisi ia pē mai tuku ē koā. He koeʻuhi ko e hā, he koeʻuhi ʻoku ke fanongo pē koe ki he faʻahi pē taha, ki he fili, mo e angahala. Tala mai kiate kitautolu, mou ʻilo konisēnisi ʻoku mate, it's only the blood of Jesus can wash it. Kae toe hā, kae toe moʻui. Pea ko e leva e foʻi himi ʻa Toketā Molitoni ʻoku pehē, ʻE ʻEiki, ʻomi ha konisēnisi ʻoku hangē ha tamaʻimata, ke u kalo ʻo ka lavesiʻi ha meʻi angahala. Mou sio ko e ngāue ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū ke tau monūʻia ai. Tau kole ki he taʻataʻa ke ne hanga ʻo fufulu hotau konisēnisi. Kae lava ke tau maʻu ha konisēnisi ʻoku hangē ko e tamaʻimata, hūfanga he fakatapu. Ko e tamaʻimata heʻikai ke ne kātakiʻi ke lave ha kiʻi meʻi ʻuli ki ai kuo tau kemo, te tau hanga ki hē, te tau hanga ki hē, te tau mili, te tau feingaʻi ke toʻo. ʻA ia ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene hanga ʻo fufulu hotau konisēnisi kae lava ke hā, ke tau maʻu ha konisēnisi ʻoku hangē ko ha tamaʻimata. Ke hā? Ke tau kalosiʻi e angahala, pe ko ha fuʻu angahala ʻe haʻu ki heʻetau moʻui, ʻe lava ke tau kalo mei ai. Ko e monūʻia ʻuluaki, ʻa ia naʻa ku lave ko ē ki ai, ko ia hotau fakahōifuaʻanga. Monūʻia hono ua, te ne ʻomai kiate kitautolu, fufulu hotau konisēnisi, kae foaki mai kiate kitautolu e konisēnisi ʻoku hangē ha tamaʻimata. Ke tau ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke tau fai, mo e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke totonu ke tau fai, kae hā, kae lava ke tau fakahōifua mo kitautolu, ke ne ʻafio mai kiate kitautolu. Mālō ʻaupito. Mālō, fakamālō, kei toe fakamālō atu pē Pasitia ki he tali lelei e fehuʻi ne ʻoatu, meʻa ʻoku fakamāfana ʻaupito e tali kuo ke fai. Ko ʻetau hoko atu ai pē ki he toketā. Kiʻi talanoa mai ange ko ē toketā ki he ʻuhinga ʻo e liunga taha pē ko ē feilaulau. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Letātaki, mālō ʻaupito e Pasitia, e fakaloloto, fakamāfana ʻaupito e pakipaki lēsoni, mālō e teuteu. ʻI he Hepelū vahe 10, veesi 10, ʻoku ʻasi e fakakaukau ko eni, pea te u lau atu pea tau toki hoko. Pea ko e finangalo ko ia ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi ai ʻa kitautolu ʻi he feilaulau ʻaki ʻa e sino ʻo Sīsū Kalaisi ʻo liunga taha pē. Ko e fakakaukau ʻo liunga taha pē, ko e fakakaukau ko eni ʻasi pē. Fele ʻene ʻasi he tohi ʻa Paula ʻa e liunga taha pē. Ko e talanoa ʻoku anoano misiteli. Pea ʻoku fele pē ʻa e ngaahi fakakaukau ia ʻi he talanoa ʻa Paula, ʻoku toe tuhu pē ʻa Paula ki he fakakaukau ko ia, ko e misiteli. 1 Kolinitō vahe 4 veesi ʻuluaki, ʻoku talanoa ʻa Paula ki he ngaahi meʻa fakalilolilo ʻa e ʻOtua. ʻEfesō vahe 6 veesi 19, ʻoku talanoa ki he fakalilolilo ʻo e ongoongolelei. Kolose vahe 2 veesi 2, ʻoku talanoa ki he fakalilolilo ʻa e ʻOtua. Kolose vahe 4 veesi 3, ʻoku talanoa ki he fakalilolilo ʻa Kalaisi. ʻOku mahinongofua ʻa e liunga taha pē ʻi he fukahi mahino pē. Ka ʻoku fakalilolilo, ʻoku misiteli ʻa e natula ʻo e liunga taha pē. Ko e meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu fekauʻaki mo e liunga taha pē, ko e feilaulau ko eni ʻoku ne taʻofi tuʻu ha toe feilaulau pē. Mahino ia. Ko e feilaulau ko eni ʻoku ne hanga fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fatongia fakaefeilaulau ʻa e taulaʻeiki kotoa pē. Mahino pea mo ia ia. Ka ki kō atu ʻi he meʻa ko ia ʻoku mahino ko ia, ko e fuʻu misiteli ʻaupito, ʻaupito. Naʻa tau talanoa ʻanenai ki he feilaulau ʻe nima kehekehe. Ko e feilaulau ko e taha ʻa Kalaisi, mate kātoa pē nima ko ia. Pe ʻoku anga fēfē ʻa e tā tuʻo taha pē feilaulau ʻa Kalaisi, pea mate kātoa e nima ko ē. Ko e ʻuhinga ʻoku disqualified. Ko e foʻi lea ʻoku kumi ki ai ko e negate. Naʻe ʻi ai e feilaulau ko e feilaulau fakaʻaho. Pea ʻi ai mo e feilaulau ko e feilaulau tā tuʻo taha he taʻu. Lōua e ongo feilaulau ko ia, ʻosi kātoa ia ʻi he feilaulau tā tuʻo taha pē ʻa Kalaisi. ʻOku hangehangē ʻoku lelelele pē fono mo e totonu heʻene leini. Ka lelelele pē ʻa e ʻofa mo fakamolemole heʻene leini, heʻene leini. Ka ko e feilaulau ko eni taha e ʻofa pea mo e fono, tā tuʻo taha pē. Pea ʻoku toe tataha atu e liunga tā tuʻo taha ai ki he taʻeʻiloa. Ka ko e natula ko eni ʻo e liunga taha, ko e foʻi lea faka-Kalisi ʻoku haʻu mei ai ko e ephahex. Ko e foʻi lea eni ʻoku faʻu ai loto ʻa e kalanga ʻa Kalaisi he kolosi, kuo ʻosi, kuo lava. Ko e liunga tā tuʻo taha ko ia, ko e ʻosi, kuo ʻosi, kuo lava. ʻOku anoano fakailifia, ʻoku anoano fakamanavahē, kākātoa, hau, fakahauhau ʻa e liunga taha ko eni. Naʻe talanoa e kau failēsoni he uike kuo ʻosi fekauʻaki mo e meʻa ko e guarantor. ʻA e kau failēsoni he uike kuo ʻosi. Pea ʻoku mālie e fakakaukau e guarantor ʻaki e fakakaukau ko eni, ko ʻetau guarantor ʻatautolu ʻoku ʻomai e guarantor fakatatau ki he moʻua. Ko e guarantor ʻa Kalaisi ʻoku fakatatau pē ia kia Kalaisi. ʻOku ʻikai ke fakatatau ia kiate kitautolu. Pea kapau naʻe taha pē ʻa e angahala ʻi he māmani ko eni, ko e guarantor ko ē ʻoku tokonaki he ʻEiki kia tautolu kātoa heʻetau angahala, ʻe kei ʻomai pē ʻa e tokonaki ko ia, kapau naʻe taha pē ʻa e angahala. Hono ʻuhinga, he ʻoku liunga taha. Mālō. Fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō, ʻoku ou tui pē ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fehuʻi pe ko ha toe tānaki, ʻoku ou fakamālō kiate kimoua ʻi hono tataki lelei mai ʻetau lēsoni ko ia, ʻoku ou fakamālō kiate kimoua. Tuku pē muʻa ke tau hoko atu pē ki he ʻaho Pulelulu, tau aʻu mai ki he ʻaho Pulelulu, ʻuluʻi ʻaho Pulelulu pē mai, ko e kolosi mo e totongi ʻo e fakamolemole. Ko e kolosi mo e totongi ʻo e fakamolemole. Pea ke u fehuʻi atu pē kia Pasitia, Pasitia, talanoa mai ange ki he ngāue ʻa Kalaisi ʻoku fai he fale fehikitaki ʻi he langi. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā e fehuʻi ko eni ke fai atu ha fakatalanoa ki he ngāue ko eni ʻoku fakahoko ʻe Sīsū ʻi he langi, pea hangē ko ia naʻa ku fakalea ko ē ki ai, ʻI muʻa ko ē heʻetau kamata mai, tau fakamālō kia Hepelū. Koeʻuhi ko ʻene hanga tataki kitautolu ki loto hēvani, ke tau sio ki he ngāue ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū. Neongo naʻe fakahoko kotoa e ngaahi ngāue ko eni ʻi he fale fehikitaki ʻi māmani ka naʻe tuhu kotoa pē ia ki he ngāue ko eni, ʻa eni ko ē te u fakatalanoa atu ko ē ki ai ko ē ki he fehuʻi ko eni, ʻo fakatatau ki he fehuʻi ko ē kuo ʻomai ko ē kiate au. Pea te u tali atu pē ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni mei he tohi ʻa Hepelū, ʻa ia ko e tohi ʻa Hepelū vahe 10 veesi 12, pea mo e tohi ʻa Hepelū vahe 9, Hepelū vahe 10, te u hanga pē ʻo tali fakatatau mo e ʻū tohi pē ko ena ʻa ena ʻoku lisi ko homou tohi lēsoni. Ka tau talatalanoa pē ki ai ka mou toki meʻa atu pē ʻo lau fakalelei homou ngaahi veesi ko ia, he ko e ʻikai ha taimi ke tau lau ai ʻetau ngaahi veesi ko ia. Ko e talanoa ko eni ko ē ki he ngāue ʻa Sīsū ʻoku fai ko ē ʻi hēvani, ʻoku talamai leva, ʻoku talamai kia tautolu ʻoku ʻi he taloni. Ē? ʻOku ʻi he taloni pea mo ʻene Tamai, pea ʻoku nofo ia ʻi he nima toʻomataʻu ko ē ʻo ʻene Tamai. Pea ko ʻene nofo ko ia ʻoku fakaʻasi mai ko ē e ngaahi ʻata mo e ngaahi fakatātā ʻoku tau sio ai he ngaahi meʻa lahi. Ko ʻene tangutu ko ē mo ʻene Tamai ʻi he taloni, pea ko ia ʻoku tangutu he tafaʻaki toʻomataʻu. ʻOku pehē ko ia pē ʻoku totonu ke tangutu ko ē he tafaʻaki toʻomataʻu ko ē ʻo e Tamai. ʻIkai ke toe ha taha ia te ne, koeʻuhi ko ʻene ngāue ko ē naʻa ne hanga ko ē ʻo fai. So he deserved to sit at the right side of the Father. Tangutu leva ai. Pea ko ʻene tangutu ko ia ʻoku ʻasi mai ia, ʻoku ʻikai ke teunga mai ia ko ha pilinisi ʻo loto langi. Pe teunga mai ko ha tuʻi, pe teunga mai. ʻOku teunga mai ʻaki ʻe ia hono fuʻu teunga fakataulaʻeiki lahi. ʻO kapau te mou sio ki he ʻufa. ʻOku ne hanga ia ʻo ʻai mai fuʻu teunga ko ē taulaʻeiki lahi, ʻo tangutu mai ʻaki ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ko ē ʻene Tamai. ʻA ia ko ʻene ʻosi ko ē tau sio atu pē ko hono fuʻu teunga, manatuʻi ko e teunga, ʻoku hanga pē ʻe he teunga ʻo identify who you are, pea toe hanga pē ʻe he teunga ʻo talamai, ko e hā hoʻo ngāue ʻoku fai. Ko ʻetau sio atu pē ki ha polisi ʻoku teunga polisi, immediately tau ʻilo ko e polisi ē. Ē? Pea taimi pē ʻoku tau sio ai kia Sīsū ʻoku ne hanga ko ē ʻo ʻai ko ē fuʻu teunga ko ē ʻo e taulaʻeiki lahi, pea tangutu mai ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ko ē ʻo e Tamai. And then we know, he is the high priest. Ē? Ko e taulaʻeiki fungani. ʻA ia ko ʻene ngāue ia ʻoku fakaʻeke mai ko ē ke tau tali atu, ʻoku talanoa ko ē kia Hepelū, ko ʻene ngāue ko e taulaʻeiki. Pea ko e ngāue ko ē ʻa e taulaʻeiki, ko e ngāue ko ē ʻa e taulaʻeiki, ko ʻene main job, ko ʻene fakalelei, ko ʻene hoko ko e fakalelei. Talanoa kiate kitautolu ko ʻene fakalelei. Pea toki faʻo kotoa leva under he high priest ʻa e ngaahi lakanga ko eni, talamai. Ko ia te ne fai hotau fakalelei. Ko ia te ne fai hotau kapo, ē? Hepelū vahe 9. Ko ia ʻe tuʻu vahaʻa meiate kitautolu. Ko ia te ne fai hotau hūfekina kitautolu, ē? Hepelū vahe 7. Pea ko ia pē te ne toe hoko ko e fakamaau kia tautolu, pea ko ia pē hotau ʻamanaki fakamonūʻiaʻanga. So ko ʻene ngaahi ngāue kotoa ko eni ʻoku fakatalanoa mai ko ʻene ngāue fakataulaʻeiki ia. Pea kapau ʻe lava ke tau toe hanga ʻo ʻomai ke ofi mai kia tautolu. Fakakaukau ki fale hopo. Fakakaukau ki fale hopo, ē? Ko e ngaahi ngāue kotoa ko eni ʻoku fai, ʻa e taukapo, ʻa e fakalaloa, ʻa e tuʻu vahaʻa, ʻa e hūfekina. Kātoa fakalelei mo e ngaahi ngāue kotoa ko eni. Ko e ngaahi ngāue eni ʻoku tau fanongo pea ʻoku tau sio ai he fale hopo. Neongo teʻeki naʻa pehē ʻe ha niʻihi ʻoku tau ʻosi ō tautolu ʻo hopo, ʻikai. ʻOku teʻeki ke tau ō tautolu ʻo hopo, ē? He ko e kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau ō tautolu ʻo tuʻu he fale hopo. Ka ʻoku hanga ʻe he ngāue fakataulaʻeiki ko eni ʻa Sīsū ʻo ʻave tautolu ki he fale hopo, ē? To the courtroom. Ke tau ō ʻo sio ki ai. He ko e loki eni, ko e taloni eni. Mou sio ki heʻene ngāue ʻoku fai. Tau nofo kitautolu fakahoko ʻe tautolu ʻa e fai kovi, mo e fai angahala, mo e ngaahi meʻa ko ia. Kae siʻi haʻu ʻa Sīsū ia ʻo fai hono ʻasi hake e kiʻi lēkooti ko ē ʻo e toketā, ē? Siʻi taukapo atu. Taukapo atu ʻa. ʻA te kamo ke kata, ē? Taukapo atu ʻa Sīsū, ē? ʻOfa pē, ē, ko e tokotaha ni ne ʻosi fakatomala, pea kuo ne ʻosi tui kiate au, pea kuo ne tali au, Tamai, fakamolemole, ē? Fai atu mo e kiʻi hūfekina, fai atu ha kiʻi lotu, ē, ke fai kia. Mou sio ki heʻene ngaahi ngāue kotoa ko eni, ko ʻene ngaahi ngāue kotoa eni ʻoku fai ko ē maʻau pea mo au ʻi loto hēvani. ʻA ia ko ē naʻe lea ko ē ki ai ko ē ʻanenai ko ē heʻene fakamāvae naʻa ku talanoa ko ē naʻa ne pehē, heʻikai ke haʻu ha taha ki he Tamai kae fou mai ʻiate au. ʻA ia naʻa ku pehē foki he fakamatala ko ē ʻanenai, neongo ko e lea eni ʻa Sione, pea neongo ko e tali eni ʻa Sīsū ʻa e fehuʻi naʻe fai ʻe Tōmasi. ʻOku ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu e feituʻu ke ʻalu ki ai, mo e ʻapi ko ē ʻoku fai ki ai. Pea ne pehē, ko au ko e hala, mo e moʻui, mo e moʻoni. Heʻikai ha taha ʻe fou mai ki he Tamai, but by me. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga eni, ko ʻetau haʻu kotoa ki he lotu ko eni, ki he loki ko eni he ʻao ʻo e ʻOtua. He is standing there on our behalf. Amen. He's standing there on our behalf. ʻOku mou sio ki he monūʻia ʻene hokohoko mai. Naʻe ʻikai ko e monūʻia ia naʻa tau talanoa pē ki ai ʻanenai. Ko hotau monū eni ʻoku kei hokohoko maʻu pē. Neʻineʻi ke hanga he kau fai lēsoni ko ē, he faʻu lēsoni, tangata ko ē naʻa ne faʻu ʻetau lēsoni, ʻo entitle ʻa e lēsoni ko ē ki he uike ni, ko e feilaulau haohaoa. Ē? Feilaulau haohaoa. Taʻe ha ʻila, taʻe ha mele. Ko ʻene ngāue ia ko ē ʻoku fai. Ka ko e meʻa eni ke tau vakai, ka ko e meʻa eni ko ē ke tau tokanga ki ai. ʻE kāinga, tatau pē ki he kāinga tui, pea mo hotau ngaahi kāinga ʻoku nau ʻi ha ngaahi tui kehekehe. Ē? ʻIkai ke tau toe lau siasi pe te tau lau meʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ko ē ke mahino kia tautolu, ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe Sīsū maʻau mo au. Kapau leva ʻoku teʻeki ai ke ke tui pea ke tali, hangē ko ʻetau fakatalanoa ko ē ʻanenai, ke ke aka ai pea ke tupu ai pea ke moʻui ai, now is the time to do it. Now is the time. Vai ki hiva ʻoku pehē, now is the time. Ē? Tomorrow, it might be too late. He ko hono ʻuhinga, one day, heʻikai ke toe hoko ʻa Sīsū ia ko ha taulaʻeiki lahi. ʻE hoko ia ko e fakamaau. Pea ko ʻene foki mai, ʻe foki mai ia ko e fakamaau. Heʻikai ke toe ngāue fakataulaʻeiki ia maʻau. Heʻikai ke toe taukapo ia maʻau. Heʻikai ke ne toe hūfekina koe, pe te ne hanga ʻo fakalelei, ʻo tuʻu ho vahaʻa ke fakalelei koe mo meʻa. It's no more. It's finished. Now is the time to make your decision and make your choice. Make it right. He koeʻuhi he fakamakatuʻunga hoʻo moʻui mo hoʻo mate, ʻi he decision ko ē te ke hanga ko ē ʻo fai. ʻE ʻi ai e ʻaho te ne foki mai ko e fakamaau. Pea ko ʻene foki mai ko ia, pea moʻoni ʻa e hiva ʻoku pehē, ʻo faʻa ʻika pehē, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Ē? When the roll is called up yonder, ko e tau tali, I'll be there. Why? He kuo fai ʻe Sīsū ʻa e ngāue to make me be there on that day. Ko e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū, ko e feilaulau, he ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke tau ʻauha, ka ko e finangalo e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa kitautolu. ʻĒmeni. Mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni, Pasitia. Ka tuku ai pē muʻa ke tau hoko atu ai pē ki he toketā. Talanoa mai ange koe toketā ki he fale fehikitaki he Fuakava Motuʻa, mo e sipika ngāue ʻoku fai ʻe Kalaisi maʻatautolu ʻi he langi. ʻIo, mālō ʻaupito ʻEletā, pea ko e konga lahi ia ʻo e tali kuo ʻosi talanoa mai pē ki ai ʻa Pasitia, pea mo e fatongia ʻo e ʻEiki ʻoku fai he fale fehikitaki he langi. Ko e fakalaloa, ko e taukapo, ko e tuʻu vahaʻa, ko e hūfekina, mo e fakalelei. Tānaki atu pē meʻa ʻe taha ki ai. Ko e taha e ngaahi ngāue ʻa e taulaʻeiki lahi ʻi he Fale Fehikitaki Māmani ʻi he feilau ʻi he ʻaho ʻo e Fakalelei. Ko hono fakamāʻopoʻopo e hia naʻe ʻave ki he Fale Fehikitaki ʻi he feilaulau fakaʻaho. Fakamāʻopoʻopo kātoa ia tuʻo taha he taʻu. ʻO faʻo ia he ʻulu e kosifetuku. Ko e fakafofonga ʻo Sētane, pea fakamavaheʻi ai ʻa e kosifetuku. Pea mo e hia. Pea ko e taha ia e ngāue ʻa e taulaʻeiki ko eni, hotau taulaʻeiki fungafunga ni ʻi he langi. Ko hono fakamāʻopoʻopo kātoa e hia. ʻO faʻo ia ki he ʻulu ʻo e kosifetuku. Ko Levitiko vahe 16 ē. Ka ko e kātoa, kātoa ʻo e ngaahi fatongia ʻo e taulaʻeiki ko eni ʻi he langi, ʻa e fakalaloa, ʻa e taukapo, ʻa e tuʻu vahaʻa, ʻa e hūfekina, pea mo e fakalelei, kuo ʻosi mahino ʻaupito pē hono fakamatala ʻe Pasitia. Mālō ʻaupito Pasitia e fakamatala. Mālō. Mālō ʻaupito. Tui ʻoku mahino pē ʻa e ngaahi fakamatala kuo mou ʻomi. ʻIkai tau hoko atu ai pē. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho fakaʻosi. Ko e fakamaau mo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Ko e fakamaau mo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou kole pē kia Pasitia, ke ke hanga muʻa ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻa e anga e huhuʻi kuo fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. Mālō ʻaupito ʻAlipate, pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi, pea ko eni ko e foʻi lea ko ē kuo ʻomai ko ē ke u hanga, ko e ngāue ko ē ʻoku fai, ke u hanga fai ko e fakamāʻopoʻopo, ē? Ke u hanga fakamāʻopoʻopo atu ʻa e huhuʻi pe ko e feilaulau ko eni naʻe fai ʻe Sīsū. Ka ko e fakamāʻopoʻopo foki, ko e ngāue ia ʻoku fai kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku tukunga kovi, ē? Pea kuo pau ke te ʻalu atu ʻo feingaʻi ke fakamāʻopoʻopo ke ʻai e meʻa ko ia ke tukunga lelei, pea kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe totonu ke haveve, naʻe totonu ke hiko, pea te te ʻalu atu leva ʻo hiko, ē? Ka ʻe tipeni leva ʻa e fakaʻofoʻofa ko ē ʻo e fakamāʻopoʻopo, he tama ko ē ʻoku ne fai ko ē ʻa e fakamāʻopoʻopo. Ko ia naʻa ku kiʻi ongoʻi, hangē ʻoku kiʻi ngali taʻemāʻopoʻopo ʻetau lēsoni he toe tala mai ko ē ke ʻai ko ē ke fakamāʻopoʻopo. Ka neongo ia, te u talangofua pē ki he kiʻi foha ko eni mo e fehuʻi ko eni ko ē ʻoku ʻomai ko ē ke u hanga ʻo fakahoko atu, ke u hanga fai atu ha kiʻi fakamāʻopoʻopo. Pea kapau ʻe ʻosi ange ʻa e tali ʻa e fehuʻi ko eni, ʻoku toe lahi ange ʻa e mesi ia ko ē ʻoku fai, pea mahino mai, tā ko e very poor person naʻa ne fai e tidy up, ē? Fakamāʻopoʻopo ko eni. Ka neongo ia te u, kae tuku pē ke fai atu ha kiʻi fakamāʻopoʻopo, pea ko ʻeku fakamāʻopoʻopo ko eni te u toʻo mai pē tohi ko ē ʻa Loma, Loma vahe 3 veesi 20 ki he 26. ʻA ia ko e tohi ko eni, te u hanga fakamāʻopoʻopo atu ʻaki ko ē ʻa e feilaulau, ē? ʻA e feilaulau ko ē, ka mou toki hangē pē ko e fakakole atu, mou toki meʻa atu pē pea mou lau. It's all in the book of Romans chapter 3, verses 20 to 26, ē? ʻA ia te tau fai ai ʻetau fakamāʻopoʻopo. Sai, ko e veesi 20. Ko e veesi 20 naʻe hangē naʻa ne hanga ʻo ʻomai kiate au e tuʻunga fakailifia. Ē? Pasitia, te kamata foʻou, Pasitia, kātaki. Mute ho telefoni. Sai? ʻIo. Sai, Peni? ʻIo. Oh, okay. Te u kamata pē mei muʻa? ʻIo. Oh, okay. Sai. Te u fai atu ʻeku fakamāʻopoʻopo mei he tohi ko ia ʻa Loma vahe 3, veesi 20 ki he 26. Ē? ʻA ia ka kamata atu he vahe 20, hangē ko ē naʻa ku kamata fakalea atu ko ē ki ai. Naʻa ne hanga ʻo ʻomi kiate au ʻa e ongoʻi ilifia. He naʻe talanoa ʻa e veesi 20 ia ki he houhau ʻo e ʻOtua. Talanoa ki he houhau ʻo e ʻOtua, ko e houhau ko eni ʻo e ʻOtua ʻoku tō mai ia ki he faʻahinga ʻo e tangata koeʻuhi ko ʻenau fai angahala. Ē? Pea naʻe talanoa leva ʻa e veesi 20 ia, tala mai, ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatonuhia ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ha taha pē. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha fakatonuhia ia ki ai. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e fai angahala. Ko e tuʻunga fai angahala ko ē naʻa tau ʻi ai. Kae aʻu mai ko ē ki he veesi 21, ʻoku hangē leva ko ē ʻoku change direction leva ʻa e foʻi talanoa. He ko e kamata ko ē ʻo e veesi 21 ʻoku pehē mai, but now, but, ē? Ko e tuʻu ko ē, ʻa ia ko e lea ko ē he Tohi Tapu faka-Tonga ʻoku pehē mai, ka, ē? Ka ko ia, ē? Ka pehē he fakapālangi, but now. Sai, ko e tuʻu ko ē ʻa e but, ko e kiʻi foʻi lea ko eni, ko e kiʻi foʻi lea ia ʻoku ne hanga hoko ha ongo foʻi sētesi ʻe ua. But, ē? And I think, te u kau ai he tokotaha te u pehē, we should thank God for all the but in the Bible. He kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha but, he ʻikai ke switch around ʻa e foʻi talanoa ko eni te tau fai ki ha meʻa ko ē ʻoku tau fie fanongo ko ē ki ai. Ko e tuʻunga ē, ko e halaia, ko e malaʻia taʻengata, ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatonuhia, ē? No justification. ʻA ia te u ngāue lahi ʻaki e foʻi lea ko eni, justification mo e condemnation. Te u hanga ngāueʻaki ia he koeʻuhi, ko e ongo foʻi lea ia ko ē ke u fakatalanoa ko ē ki hono fai fakamāʻopoʻopo. Aʻu pē ko ē ki he veesi 21, but, ē? Tala mai leva. Tala mai leva he foʻi veesi ko eni. Tala mai leva naʻe hoko mai leva ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Hoko mai ia koeʻuhi ko e hā? Ko e feilaulau ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū. Change direction. Fulihi kitautolu mei he condemnation ki he justification. Ke fakahaohaoaʻi. Ke fakahaohaoaʻi kitautolu. Pea te u pehē leva ʻe au, te u pehē, ko e foʻi talanoa ko eni ʻi he tohi ʻa Loma, this is the heart of the doctrine. Ko e foʻi mafu eni. He koeʻuhi ko e foʻi meʻa eni, he ko e foʻi mafu eni ko ē ʻo e kosipeli, he ko e talanoa eni ki hotau fakahaohaoaʻi. Justification. Kapau naʻe ʻikai ke fai ha talanoa fakahaohaoaʻi ia, te tau ʻauha tautolu. He ko e hā e tuʻunga naʻa tau ʻi ai, ʻa ia ko ʻene talanoa ko ē veesi 20. Ē? Talanoa veesi 20. Pea tala mai leva he veesi 23, tau fai angahala kotokotoa pē. ʻIkai ha taha ia ʻe hao. Tau fai angahala kotokotoa pē. Toe taʻotaʻo mai ki he vahe 6 veesi 23, tala mai, totongi ʻo e angahala ko e mate. ʻA ia ia ko ē naʻe teuteu ko ē ke foaki mai ko ē ʻi he veesi 20. Mate. No justification. Condemnation pē. Ki māmani mo e faʻahinga ko ē tangata. Ē? Hoko mai ko ē veesi 24, fakahoko mai kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku tau faʻa lea ai ʻo pehē, ko e justification by grace alone. Ē? Ko hono fakatonuhiaʻi kitautolu ʻaki ʻa e kelesi maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ka ko eni, ko e kelesi ko eni ʻa e ʻOtua, ka mo hono fakahaohaoaʻi kitautolu, ʻe fou mai ia ʻi he tui kia Sīsū. Ko hoʻo tui pē kia Sīsū mo e feilaulau ko ē naʻa ne fai, ʻe fakahoko leva hoʻo fakahaohaoaʻi. Ko e sanctification, it will take a process. Pea ke toki aʻu koe ki ai, ki he sanctification, ko hono fakamāʻoniʻoniʻi koe. Justification, you'll get it immediately. Right on the very moment. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ke tui ai mo ke tali ʻa Sīsū, justify koe he ʻOtua. Fakahaohaoaʻi koe he ʻOtua. Pea koeʻuhi ke ʻi ai, koeʻuhi ke justify tautolu, kuo pau ke ʻi ai e tokotaha ke ne fai hotau justification. He ʻikai ke tau nofo pē pea ʻohovale pē ʻoku tau haohaoa. No, kuo pau ke ʻi ai e justifier. Ko e justifier, ko e tokotaha ia ko ē te ne hanga ko ē ʻo justify koe, mo justify au, ke ta haohaoa. Pea ko e palōmesi, pea ko e hā leva ʻa e ʻOtua ʻe tala mai, I will be your justifier based on the sacrifice naʻe fai hoku ʻAlo. ʻA e ʻOtua ko ē naʻa ne teuteu ko ē ke ne fakaʻauha ko ē faʻahinga tangata koeʻuhi ko e angahala. Ko e tautea ʻetau angahala ko e mate. Tala mai, koeʻuhi ko e feilaulau naʻe fai ʻe hoku ʻAlo, I will be your justifier. Koeʻuhi ke hā, ke legal. Ke legal. Ke fakalao. Ke haʻu e ʻOtua, ko ia ʻoku ne fai e fakamaau, pea ne haʻu leva declare mai kia tautolu. Declare mai kia tautolu, you are justified. Te aha, pea te tau fakahaohaoa leva. Pea te tau haohaoa leva. Kimuʻa ko ē ke tau tui, he? Condemnation. ʻOsi ko ē ʻetau tui, justification. Tala mai leva he tohi ʻa ʻAisea, vahe 53, veesi 5, the beauty of justification, he koeʻuhi ʻoku hoko pē ia ʻi he momeniti pē ko ia. ʻA ē ko ē naʻe hoko ko ē ki he kaihaʻa ʻakau. ʻI he taimi ko ē naʻe tautau ai ʻa e kaihaʻa ʻakau fakataha pea mo Sīsū ʻi he funga kolosi, naʻe tui ʻa e kaihaʻa ʻakau kia Sīsū. Pea ne kole, ʻEiki, ka ke ka hoko ki ho puleʻanga, manatuʻi au. Pea hā, justify immediately. He ko e hā e tali ʻa Sīsū, te ta ʻi palataisi, te ta ʻi palataisi mo au. ʻA ia ko e anga ia ko ē ʻoku hanga ko ē ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū, we are justified by the justifier, ko e ʻOtua, kuo fakahaohaoaʻi koe, kuo fakahaohaoaʻi au, mei he hā, mei he feilaulau naʻe fakahoko hono ʻAlo. Feilaulau haohaoa naʻe fakahoko ʻe hono ʻAlo, taʻe te u fai ha meʻa. Ko ʻetau meʻa pē naʻe fai, ko hono tānaki mai e angahala ʻo hilifaki kia Sīsū. Hilifaki kia Sīsū. We did nothing. We have nothing to bring to the table ke justify ʻa kitautolu. We have nothing to contribute to our salvation. Nothing. Ko ʻetau meʻa naʻe fai, ko hono ʻomai ʻetau angahala hilifaki ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko e hā leva e meʻa naʻe fai ki he houhau ʻo e ʻOtua? Naʻe ʻikai ke pehē ke ʻomai leva e houhau ia ʻo e ʻOtua, pea ʻave ʻo huaʻi atu ki tahi. No, naʻe ʻikai ke huaʻi ia ki tahi. Pea naʻe ʻikai ke ʻomai e houhau ʻo e ʻOtua ʻo huaʻi ia ki he kelekele ke ʻalu ai. No. Naʻe ʻomai e houhau ʻo e ʻOtua ʻo huaʻi ia ki hono ʻAlo. Vakai ange ki ai. ʻĒmeni. Huaʻi ki hono ʻAlo, his only begotten son. Naʻe huaʻi ki ai. Pea ne fua e mamahi, fua e faingataʻa, fua e kanongatāmaki. Kae hā? Ka tau moʻui. Kae hā? Ka tau maʻu ʻa e kolo mālōlōʻanga ʻoku tau fai feinga ki ai, kuo tau foʻi he māmani faingataʻa ko eni. Kuo tau foʻi he tui e ngaahi fuʻu mask. Kuo tau ongoʻi te tau fuʻu tāmakia. Kuo tau foʻi he toitoi holo. Kuo tau fie fakataha ki ha feituʻu mo hotau ngaahi fāmili mo, kuo ʻikai ke lava. Ko e hā? Kuo pule ʻa e ngaahi nunuʻa ʻo e angahala he māmani ko eni. Ka ko e hā? Tala mai heʻetau lēsoni, kāinga, mou loto lahi, mou loto toʻa. Kuo hanga he ʻOtua ʻo fakahaohaoaʻi kitautolu ʻaki hono taʻataʻa hono ʻAlo naʻe foaki. Ko ʻetau lea ʻi he pō ko eni ki he lēsoni fakaʻofoʻofa ʻoku tau fakamāʻopoʻopo ki ai, pea kātaki pē ʻe ʻEletā, ko ʻeku fakamāʻopoʻopo pē eni ʻe fai atu ko eni, pea foaki atu leva kia Peni ʻema taimi fakamāʻopoʻopo ke ne fai mai, ka ko ʻeku fakamāʻopoʻopo pē eni ke hanga fakaʻosi atu ai kia tautolu. We are being justified by our justifier, God, our Almighty God the Father. Ke ngāue ʻa e God the Son. Pea tuku mai hono Laumālie, God the Holy Spirit, ke ne hanga tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau fononga. Hēvani, kuo ʻosi secure, pineʻi. Pineʻi ʻa hēvani kia tautolu ʻaki ʻa e faʻo naʻe tutuki ʻaki hotau Fakamoʻui. ʻAki ʻa e matakafo naʻe hokaʻi ʻaki ʻa e tao. ʻAki ʻa e kalauni talatala naʻe hilifaki ki ai. Home, our eternal home is ours. Ka ke miss out, it's your own fault. Absolutely. Ka ke miss out, it's your own fault. The choice is yours. Te ke maʻu ʻa hēvani, tui kia Sīsū, mo e feilaulau naʻa ne fai, ka ke maʻu ʻa hēvani. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, taha kotoa pē, ʻoku meʻa mai mei he ope, kāinga lotu, we miss each other, fuoloa ʻetau taʻefetaulaki, kuo tau ongoʻi, kuo tau taʻelata, hē? He nofo he māmani ko eni, ʻikai ke tau, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, fakamālō atu he faingamālie, Peni, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻAlipate, fakamālō lahi atu. I'm so proud of you. You are my two sons. And you have been doing a wonderful job, fakamālō atu. Keep doing the good job. He ko mautolu ko eni, kuo fakaʻau ke mau hoholo ʻa e manupuna ki Toku, ke mau mālōlō ki ai. Ka ko moutolu, you are the future. Ke hoko atu e ngāue ko eni. ʻOfa atu kia Sunia pea foki kia Maveni mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni. Thank you for letting me be part of this program. And neongo e taʻetaau, neongo e taʻefeʻunga, neongo e taʻeaʻusia, but I'm happy. I'm happy to be part of the program. He ʻilo naʻa ʻaonga atu ki ha taha. Mālō ʻaupito, ʻofa atu kia moutolu. Ka ke fakamāopoopo e lēsoni, naʻa ku ʻosi kole pē au ki he ʻEletā Taki, uike eni ʻe ua naʻa ku kole ki he ʻEletā Taki, ke ne fakamāopoopo e lēsoni he ʻaho ni. Fakamolemole ʻEletā Taki, ka ke fakamāopoopo pē ʻetau lēsoni. Kātaki pē, ʻa e ʻEletā, ʻa e Toketā, ʻikai ke toe fakamāopoopo lahi, tuku pē muʻa ke u fakamāopoopo ʻaki pē ʻa e tohi, ʻa e kiʻi lave, kiʻi kupu tohi ʻa e kaunanga. Ko e ngaahi meʻa kotoa ʻi he kolosi, naʻe tafe kotoa ia mei he mafu ʻofa ʻo e ʻOtua. Ko ia ko e anga fakamāopoopo ʻaki pē ʻa e lēsoni. ʻA ʻene fua ʻetau hia, ʻetau angahala mo ʻetau meʻa kotoa, mei he mafu ʻofa pē ʻo e ʻOtua. Ko ia pē ʻeku kiʻi fakamāopoopo. Kae tuku pē muʻa ke fai haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau fakafetaʻi lahi homau laumālie ʻi he houa ko eni. Koeʻuhi ko e teuaki ʻo e fatongia ko eni ne mau fakamohe pea mei ʻulu, pea mau kole ko ho huafa ke kau mo kimautolu. Pea mau ʻilo fakapapau naʻa ke ʻiate kimautolu ʻi he houa ko eni. Pea ko ia ʻe Tamai ʻoku ou fakamālō atu mo fakafetaʻi kiate koe, ko e tataki ʻa kimautolu pea mau mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e polokalama ko eni. Mau fakafetaʻi ki he vahevahe kuo fai ʻe he toketā, pea pehē ki he faʻē ko eni, mau kau fakataha ko eni. Mau fakafetaʻi ʻa Tamai ki he ikuna ʻoku mau lava, ʻikai ko ha ikuna ʻa kimautolu, ka ko e ikuna ia ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu Tamai ko e tataki kuo fai kiate kimautolu. Mau fakamālō koeʻuhi ko e lēsoni fakaʻofoʻofa kuo ke hanga ʻo ʻomi ʻia Hepelū ke mau ako pea mau ʻilo ai ʻa e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona, ka ke hanga ʻo fua ʻemau ngaahi angahala kotoa pē ʻo ʻalu mo ia ki he kolosi. Pea ʻikai ngata pē he kolosi, kuo toe aʻu ki hēvani ʻa hoʻo ngāue, ko hoʻo ʻofa ia kiate kimautolu. Mau fakafetaʻi ʻAfiona. Mau lotu ia Tamai ke tuku pē ke hoko e aʻu atu ʻa e lēsoni ki he ngaahi loto fale ʻoku meʻa mai ki he polokalama ni, pea ʻoku mau kole ai Tamai ke fai tāpuekina. Tāpuekina kimautolu, ha lelei te mau, ʻoku mau fai, ʻoku ʻikai kau kimautolu, ka ko e lelei ia pea mei he ʻAfiona. Tuku mai haʻamau tāpuaki, fai tāpuekina e toketā, pea mo e fua fatongia ʻoku fai ʻi he fāmili, fonua pea mo e siasi, pea pehē ki he faʻē ko eni Pasitia, fai tāpuekina ʻi he fua fatongia he fāmili, pea fonua pea mo e siasi. Tuku mai haʻamau tāpuaki, fakamolemole ʻemau tōnounou, tuku ke takimuʻa koe ka mau muimui atu pehē te mau fiemālie kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mei puke pē faingamālie ke ʻoatu pē ʻa e fakamālō, fakamālō atu pē ki he toketā, fakamālō atu ki he faʻē kia Pasitia. Mālō. Polokalama. Fakamālō atu ki he houʻeiki fanongo kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. Fakamālō atu kiate kimoutolu mou kau mai he polokalama, fakaafe pē kimoutolu, toe meʻa mai pē he taimi tatau, uike kahaʻu, ke hoko atu ʻetau ako e lēsoni he tohi ʻa Hepelū. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Mālō. Mālō.